Meraba, arqadaşlar! Selâm aleyküm, dostlar! Balaland yayını sizni efirde qarşılamağa pek memnün. Biz ise er vaqıt olğanı kibi öz işimizni devam etemiz. Siz ise özüñiz aqta tarif etmege isteseñiz, bizge içtimaiy ağdaki sayfamızge yazıñız. Biz bugün sizni yañı musafirımıznen tanıştıracaqmız ve, elbette, meraqlı levhalarnen quvandıracaqmız. Ondan da başqa, luğatçıq rubrikalarımıznı kösterecemiz. Amma eñ evelâ men musafirımıznen bağlı bir levhanı baqmağa teklif etem. Futbol oynamağa sevgenler barmı, dostlar? Keliñiz, topnı tepeyik! Futbolda eñ esası gol urmaq ya da o nenen meraqlı ve faydalı eken. Помогает развиваться ребенку в социуме, общение между собой ребят как бы коллективизирует. Вообще полезно для здоровья. Если, ну, допустим, игрок дойдет до высокого уровня, также он может как бы обеспечить себя, ну, в жизни. Да, развивает все, и мышление, и мышцы, и верхний плечевой, ну, как бы, дыхательные пути. Dostlar, keliñiz futbol oynayıq, keyfimizni kötereyik ve sağlam olayıq! Böyle levhalarımız maña çeşit şekilde bağışlanğan yayınımıznı hatırlattı. Ebet, biz çoqtan böyle şekilde çalışa edik. Çeşit mevzularğa bağışlanğan levhalarımız meraqlı ola edi. Bu sözlerine qoşulam, Aliye. Şimdi ise keliñiz meraqlı musafirimizni qarşılayıq. Meraba, Ruslan, studiyamızğa hoş keldiñ. Seni Balalentte körmege pek memnunmız. Selâm aleyküm, sağ olun. Biz bilemiz, sen Aqmescitte yaşaysıñ. Nasıl mektepte oquysıñ? Men onunçı gimnaziyada oquyman. Mektebiñ aqqında ne ayta bilesiñ? Moya şkola horoşaya, dobrıye uçitelâ, mnogo druzey i, samoye interesnoye, mnogo zanimatelnyh krujkov. Sen futbolnen nasıl meraqlanıp başladıñ? O vaqıt qaç yaşında ediñ? Nu, ya uvidel, kak babaşka smotrit po televizorу futbol i načal pervıy raz v şest let igrat za moyu pervuyu komandu Yunior. Futbol oynamağa qıyınmı, çoq idman etmek kerekmi? Net, ne tejelo, eto veselo, no nado igrat po dva-tri çasa v den. Ruslan, bizni çoqusı qızlarnı kibi bir sual meraqlandıra, sen qadınlar futbolına nasıl baqasıñ? Nu, otnoşuсь polojitelno. Esli hotât, esli im nravitsâ, pust igrayut. Sen idmanlarım çoq ola deysiñ, ya olar saña mektep vaqtında keder etmeylermi? Net, ne meşayut. Ya prihoju i delayu uroki i idu na trenirovku. Sen belli futbolculardan tanışsıñmı? Kimnen daa tanışmağa ister ediñ? Net, ne znakom, no hoçu poznakomitsâ s Suarezom. Ruslan, ya seniñ eñ begengen taqımıñ ya da futbolcıñ barmı? Nu, mne nravitsâ komanda Barselona, i v ney est igrok, kotorıy mne nravitsâ, eto Suarez. Çoq yarışlarda iştirak ettiñmi, ğalebeleriñiz oldımı? Da, uçastvoval vo mnogih, bıli pobedı. Sen gol urdıñmı? Da, zabival golı. Eñ meraqlı oyunıñnı hatırlaysıñmı? Dlâ menya vse igrı interesnıye. Siziñ mühlisleriñiz endi barmı? Olar sizge qol tutamı? Est bolelşçiki, no ya lüblü, kogda za menya anaşka-babaşka boleyut. Ya oyun vaqıtında ğalebe raqiplerge ketkenini duysañız, nasıl areketlerni yapıp başlaysıñız? Nu, kogda mı dumaem to, çto pobeda uhodit k protivnikam, to mı ne sdayomsâ, sobiraem duh i idem igrat do poslednego. Tasavvur eteyik, Ruslan, kelecekte seni meşur taqımğa oynamağa çağırdılar. Bu nasıl taqım olğanını ister ediñ? Esli bı menya priglasili v komandu Krıma, to ya bı, koneçno, zaşişal Krım. Maşallah saña, Ruslan! Bütün işlerinde muvafaqiyetler tileymiz. Ve studiyamızda seni daa bekleymiz. Çoq sağ oluñız! Ciyenge, yuqarıda biz keçmişteki levhalarımıznı hatırlağan edik. Ebet, olarnı pek yahşı dep aytqan edik. Em yahşı, em meraqlı ve ondan da başqa bu levhalarımız seyaatlar vaqtında azırlana edi. O, seyaatlarnı biz pek sevemiz. Ondan da başqa levhalarnı azırlağanda biz çoq yerlerni ziyaret etemiz. Bizim şimdi de kezmege çare bar. Keliñiz öyle bir acayip levhanı baqayıq. Aferin! Er yerde balalarnıñ külgeni ve alğışlar eşitile. Maşallah! Acayip bir şou! Ne qadar aqıllı ayvanlar! Pek begenem! Delfinlerden ğayrı, mında daa başqa ayvanlar bar. Körgenimiz kibi, olar da ğayet pek aqıllı. Delfinariyge qaç kere kelseñ, er vaqıt ayrette qalasıñ. Episi çıqışlar unikal ve pek meraqlı. Er kes meraqınen şounı baqa. Bu ayvanlar oynamağa, laf etmege ve atta resim yapmağa bileler. Böyle kibi kezinti inanılmaz duyğular bağışlar. Balalar, bugün biz delfinler ne qadar aqıllı ve insanğa samimiy dost olğanını kördik. Bilesiñmi, Ceyinke, menim aqlıma şimdi bir fikir keldi. Biz tünevin senden yarış aqqında laf etken edik. E, hatırlayım, seyircilerimizge yañı yarışımıznı ilân etmege istegen edik. Kel yarış ilân eteyik, amma nasıl mevzuğa bağışlansın? Men bilesem, bu yarışnı elyapmalarğa bağışlanmaq kerek. Razım, yahşı fikir. Şimdi ise kel seyircimizni Kiçik alim rubrikasına davet eteyik. Dostlar, menim adım Sait ve bugün biz siznen eksperimentler keçirecemiz. Laboratoriyama hoş keldiñiz! Men bugün sabun aqqında laf etmege teklif etem. Masamnıñ üstünde pek çoq sabunçıqlar tizdim. Baqıñız! Olar aqqında biz ne bilemiz? Onen ellerimizni yuvamız, o mikroblarnı yoq ete. Keliñiz sınap baqayıq. O, pek dülber, bu puskalar nasıl peyda ola eken? Keliñiz, bunı ögreneyik. Belkim bu puskalar sabunnıñ içinde saqlı oturalar? Qana, kesip baqayıq. Yoq, sabunnıñ içinde puskalar yoq. Meraqlı. Hatırlay olsañız, dostlar, puskalar peyda olmadan evel biz sabunnı yahşı etip oqaladıq. Belkim iş bundadır? Yoq, puskalar kene peyda olmay. Belkim bizge suv kerek? Kene puskaçıqlar yoq. O puskalar peyda ola ğaliba. Demek, er bir şeyni sılatsañ, o köpürip başlay. Qana? Yoq, oyuncaq köpürmey, demek iş sabunda. Sabunımız qattı, suvnıñ renki deñişe. Mında nasıldır reaktsiya keçe. Puskaçlar peyda ola. Demek, köpük ne olğanını biz endi bildik. Keliñiz endi puskaçlar yasayıq. Puskaçlar çeşit ola bile, atta mına böyle. Aferin bizge! Biz er vaqıt ilim sevgen balaçıqlar yanındamız. Körüşkence! Aceba, seyircilerimiz bu rubrikada kösterilgen keşiflerni yapa ekenlermi? Men bilesem, olar bu şeylerni endi sınap başladılar, çünki menim arqadaşlarım sırasında avesliler çoq. Ondan da başqa kiçik balaçıqlar eksperimentlerni yapmağa seveler. Ceike, hatırlalasam, bizim kiçik seyircilerimiz de pek aktiv. Ebet, men olar azırlağan videolarnı baqmağa teklif etem. Meraba, altın küneş, meraba, mavı kök, meraba, serbest yelçik, meraba, küçük evçik, biz Vatanda yaşaymız, er kesni alğışlaymız. Cenge, bu rubrikanı baqqanda aqlıma aferin balaçıqlarğa, ana tilini yahşı bile degen fikir kele. Ebet, tilni bilmeseler de, ögrenmege tırışalar. Ana tilini bilmek içün balaçıqlar Luğatçıq rubrikasını baqıñız. Balalar, Luğatçıq rubrikamıznı sağındıñızmı? Men ise sizlerni pek sağındım ve yañı bilgilernen sizlernen paylaşmağa aşıqam. Bugünki programmamızda mına böyle sözler yañğıradı. Deñiz ayvanı, morskoye jivotnoye. Yunus balığı, delfin. Balina balığı, kit. Qapıcı, vratar. Gol urmaq, zabit gol. Tekâran, nemnogo. Zevqlı, radostnıy, vesölıy. İlân, obyavleniye. Elyapma, rukodeliye. Balalar, sözlerni diñledik, renkli resimlerni de baqtıq. Endi ise, ne yazıq ki, sağlıqlaşmağa vaqıt keldi. Luğatçıq rubrikamızdan ayrılmañız ve ana tilimizni güzel biliñiz. Arqadaşlar, yayınımız soñuna kele yata. Onıñ içün şimdi daa bir yañı yarışımız aqta hatırlatamız. Demek, siz öz elleriñiznen meraqlı şeyçiklerni yapasız, olarnıñ fotolarını çekesiz ve bizge yollaysıñız. Bütün fotolarıñız ekranlarıñızda körgen adreslerge yollamañız mümkün. Balalent ile oluñız! Körüşkence!